Chanchin cha Johanna ziak bung som pali iswa pa nen thlen na kong in thenlung mang ang su se pathian in ringe keipo miring ve ro u kapa ina omna tam tak a oma a omlo chuan ka shil to tur che u ani intan mun siamin ka kaldon hi tin intan mun ka han siam chuan kalo kir le anga ka hne na kala ang che u ka omna a nang ni po in om theinan ka kalna tur akong chin in sha e ati a thoman a hne na lelpa I kalna tur chin kan shelo asin akong engtin nge kan shiat ang ati a iswan a hne na keima hi kong le thutak le nun na kani keima akal lo chatu ma pa hne na an thleng ngai lo keime sha ni ula kapa po in shato tur to na china ama in sha e ama in muto bok ati a Philippan a hne na lalpa pa chu ke ni min mu tir te che chuti chuan kan tan atok ang ati a iswan a hne na Philip heile chen hi in hne na ka oma chuti po in mishelo mo tu po mi mo chu pa mo ani pa chu ke ni min mu tir ro engti ati nge ini keipa a ko omle pa keima a omti I o 11 ni in hne na thu ka soi hi keima phwa chupin ka soi lo pa keima a omrenga athil ati jok thin ani keipa a ko omle pa keima a omti miring ro u ani lo le thil ti awang tal hian miring ro u ti tak mevin ka shil ache u tu po miring chuan thil ka ti te hi ati ve ang heng aya thil ro pui jok po hi alati ang pa hne na ka kaldon awangin tin ka hmingin eng po indil apiang chu ka ti zelang pa chu fapa awanga choi moya a om theinan nangnin ka hmingin eng po midil chuan chu ka ti zelang thamon tu pek tur nangnin mi hmangai chuan ka thu pek te chu in zomang tin pa ka dil anga ani chuan thamon tu dang ape ang chu chatua na in hne na om turin chu tharau dik tak ani thamon tu dang ape ang cheu chatua na in hne na om turin chu tharau dik tak ani khovelin chumi chu an nei theilo ama an hmu lova an sha theklo awangin nangnin ani chu in sha e in hne na a om reng si a nangma ni a chuan a om don ani fasha in ka kalsan lowang cheu in hne na ka local le ang reilo deuh china khovelin mi hmule to lawang nima sila nangni zongin mi hmu ang keima kanun awangin nangni po in nung ve ang chumini a chuan ke kapa a ka omte nangni keima a in omte ke nangma ni a ka omte in sha ang tu po ka thu pek te neya zom chu mi hmangai tu ani tu po mi hmangai chu kapa in a hmangayang keipo in ani chu ka hmangai anga a hne na ka in larang ati a tin juda iskariot lo zok chuan a hne na lalpa keini hne na in laranga khovel hne na in lar si lo tur chu enga tinge ati a iswan achanga a hne na mi in mi hmangai chuan ka thu azom anga kapa in ani chu a hmangai anga a hne na kan local anga a hne na kan om rengang tu po mi hmangai lo chuan ka thu azom lo thu in shat te hi kata ani lo pa mi tir tu ta ani zoke in hne na kalo om chung hian heng thu hi ka shil che u hi tin thamon tu tharau thiang hlim pa in ka hminga aron tir tur khan chumi chuan engkim azir tir ang chewa in hne na ka soi zong a hria chhuat tir le ang cheu thamon na ka nut chia a cheu keima thamon na ka pe a cheu khovelin apek angin ka pek lo cheu hi in thinlung mang ang su se lau po lau su se ka kalbo dona in hne na ka local le ang ka ti zia cheu kha in sheto e nangnin mi hmangai ni ulang pa hne na ka kaldon awangin in lom tur ani pa chu keima ain aro pui zok si a tuna alo thlen ma hian ka shil to cheu hi alo thlen huna in rin nan in hne na thu ka soile to manglawang khovel lal alo kaldon si a ani chuan keima a engma reng anei lo nima sila ke in pa ka hmangai le pa in thu mi pek ang zelin thil ka ti khovelin an shiat na tur ani hi thoru u hetata hi ichuak ang u
pathian tu thiang lim ilo ngai thla ang u sam som ni pariat na olel pa ka ko don che hi kalungpui kalaka ibeng chungong su ang che chuti lo zong nangin mingoi san chuan khwar khuruma chukte ang main kalo omda ange ka au che a ka kutte hi ibyak na mun thiang lim lama ka phar chuan khongai ka dil na o te hi ngai thla ang che miswak swal te zinga le thil ti swal tu te zinga chuan mi hnuk bo tel suang che chung ho te chuan an veng te hne na rem na thu an soi thina nima sela an thin lunga te chuan swa swal na a om reng si a an thil ti ang zel le an thil ti te a swal zia ang zelin rulla an kota an tho ang zelin rulla an swal man hmu ti rang che lalpa na tho te le akota a thil ti chu an ngai sak lo awangin ani chuan an ni ho chu siam thalovin ati chhia ang khongai ka dil na o te hi angai thlak awangin lalpa chu fakin omro se lalpa chu ka chak na le ka pho ani a ka thin lung hian ama chu aringa ti chuan puin ka oma chu wangin ka thin lung hi na satakin a hlima ka hla in ama ka fakang lalpa chu an chak na ani a ashiak thi atan chuan chandam na kul bing ani imi te chu chandam la iro chan chumal somang che anni ho chu chomla kumkhwa in pamang che athu thiang him kan chiar te kan zawai tan lalpan mal min som sak ro se amen